I'll contact you in the near future. Neu gysylltech chi yn y dyfodol agos. Neu gysylltech chi yn y dyfodol agos. Neu gysylltech chi yn y dyfodol agos. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. Did it rain yesterday? No. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? I phoned, didn't I? Ffonies un do. Ffonies un do. Ffonies un do. Will you hoover the lounge, please? Nid I hwfra'r lolfa, please. Nid I hwfra'r lolfa, please. Nid I hwfra'r lolfa, please.
It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Use the other door in an emergency. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. It wasn't you. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rwy'n sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rwy'n sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rwy'n sy'n gallu canu'r delyn? You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. We would have phoned. Fysen ni wedi ffonio. Fysen ni wedi ffonio. Fysen ni wedi ffonio. Max has changed a lot since he died. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. How fast is she driving? Or, how fast does she drive? Pa mor gyflym mae'n drifio? Pa mor gyflym mae'n drifio? Pa mor gyflym mae'n drifio? How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi?
I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. They should resign, shouldn't they? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. Will Smith be invited again? No. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaeaf yn gresach na'r haf eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaeaf yn gresach na'r haf eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaeaf yn gresach na'r haf eleni. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? It's miraculous that they are still alive. Maen nhw wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Maen nhw wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Maen nhw wyrthiol bod nhw dal yn fyw. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. The police know who they are, who they phone and who phone them. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio
a pwy sy'n ffonio nhw.